Justice Annabel Ntalimanja. Mawu amenewa ndikufuneni zabwino zonse, Ambuye akudalitseni, ndipo ndipemphe Bambo Mafuliwa kuti abwere kutsogolo kuno, koma asanafike ndimafuna ndingolengeza mawu awa kunena kuti dziko lonse Assembly for Democracy and Development ADD olemekezeka Dr. Kassim Chiru alembera kalata ku commission kuti dziwitsa kuti basi iwo asiya sapikisana nawo pa chisankho cha president. Mwina ena maona kalenda kuti inasintha chifukwa chimene inapangira zimenezo chifukwa choti iwo atilembera ife kunena zoti sapikisana nawonso. Zikomo Ambuye akudalitseni Bambo Mafuliwa mkhoza wabwera kutsogolo kuno. Zikomo. Zikomo kwambiri Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi. Amayenda abambo tikupitirira ndi mwambo athu pano ndipo kuti tikhale tikuitana candidate kuti abwere kutsogolo kuno. Candidate akabwera kutsogolo kuno apita mbali yawoko pa microphone ali apo asanakhale pasi. Ayankhule pa microphone ipo kutionetsera kutiululira kuti a running mate awo ndi ndani. A running mate akakutchulani kumene muliko ngati muli uno muyenera kubwera kutsogoloku kuzakhala limodzi ndi a candidate. Akationetsa a running mate akakhala pa mipando apo ndi kusayinira code of conduct. Akasayina code of conduct abwera kutsogolo kuno ndi kuzapereka kwa apa mpando a Malawi Electoral Commission. Code of conduct osayinira ndi candidate ndi secretary general. Ndi tipempha kuti pamene a candidate akubwera a secretary general aperekeze. Bwerani a candidate. Thank you. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Next chair, a Chief Elections Officer. Lino ndifuna kuonetsereni running mate yanga ndi Edward Kampanje. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tiapempha candidate a running mate awo ndi a secretary general kuti akakhale pa mipandoyo kuti akasayinire code of conduct.
ma nomination papers anu. Pano ndaitani apampanda Malawi Electoral Commission kuti azatiuze kuti ataonika mapepala muja mwapezeka chani. Zikomo. Zikomo Sangwani. Bambo David Mbewe amene mukufuna kuyimira nawo pa chisankho cha president pa tiketi ya chipani cha Liberation for Economic Freedom komanso a running mate anu Bambo Edward Kambanje. Commission yaunikira mapepala anu koyamba ndipo mogwirizira zikuoneka ngati kuti zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha ichi mapepala tawalandira, koma tikudziwitseni kuti commission ikakhalanso pansi kuunikira kuti tionetsetse ngati zofunikira zonse malinga ndi malamulo zilipo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri apampanda Malawi Electoral Commission ndipo kuti mapepala a candidate alandiridwa. Pano ndi mpata wawo woti iwowo atilankhule atipase imene timati candidacy speech. Ndi a candidate ndikuloleni kuti muime mubwere pa microphone yaniyo mulankhule. Zikomo. Thank you. Zemagambe. Make chair, Master Election Officer, DTMS, my commissioner, Zemagambe, Dr. Chifukwa ntchito ya bwino imene mutigwirira pa zisankhozi. Malawi tonse limodzi ngati Malawi. Ndifuna tonse tizivomerezana ngati tonse a Malawi. Kunena kuti season yake nthawi yake imakhala inoyo. Season imene nthawi yake ikakhala ino timayiwala zaka 4 zimene zapita m'mbuyo. Malawi tabwera pa nyengo inonso lino. Malawi mukundimva nonse Malawi. Mukundimva nonse Malawi. Tabwera pano si china tifuna kama Central Hospital abale athu asamafe kusowa mankhwala. Tabwera pano tabwera pano mu season ino si china anyamata ndi atsikana mamiliyoni amene akusowa ntchito amene akungokhala. Malawi tabwera pano si chinayi chifukwa chonena kuti ngakhale magalimoto athu samayenda bwino kulibe fuel ku Malawi. Malawi tabwera pano si chinayi tifuna tikumbukire gogo lina amene anagwira ntchito sadayambire retirement yake mpaka pano. Season iyi Malawi yafikanso kawiri pa moyo wathu. Imene tikuyenera moyo wathu tikasankhe mosamala kwambiri. Osasankha chifukwa cha t-shirt koma tisankhe kuti tichoke pa umphawi. Malawi, ayule Malawi, wafikanso season ino tsopano imene sitikuyenera kumangoyenda m'malonjezano koma tikufuna tiyambe kupanga zenizeni. Malawi tonse aliyense akang'ane pa window ndipo aliyense akhale ndi chisankho lero lino chonena kuti Malawi tiyende chitsogolo. Makaifa achinyamata ndi atsikana achigogo tonse tiyende chitsogolo.
osayiwala moyo wanu kukumbukira nthawi zonse. Liberation for economic freedom, LEF, ndi solution yokhayo imene ibweretsa chilichonse cha mavuto ndi kuwatchulawa ndi Malawi yokhayo imene ingamasulidwe. Wina afune asafune, running network pamodzi ndi ife tonse a LEF ndi anthu ambiri mamiliyoni amene ali kunjako amene akuyang'anayang'ana fertilizer ndi ntchito. Tikuyenera kupereka vote pa 16 September. Zivute zitani season yake ndi inoyo. Chair, Justice Honorable Time Manager, the CEO election, komanso timu yonse ya make season ijambino. Ndipo tikupemphani season ino chonde, mmene mwayambira ntchito yabwino. Tikupemphani season ino chonde. Chilichonse chimene zidandaula, tikupemphani kuti mudzitimva nthawi zina. Ndife maplayer amene tikusewera game imene chaka chino 2025. Ngati kakhandida ndaula muzitsegula makuti mudzitimvetsera. Chifukwa nthawi zina timafuna pachitike action yayikulu. Tokoza kwambiri nsikoma kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Ndipo ndikuti ambaye udalitseni komanso ambaye udalitse Malawi. Ndifune zonse zabwino. Ndipo tonsefe limodzi tikuti LEF. Zikomo kwambiri akandidate. Zikomo kwambiri pano ndayitani apa mpando a Malawi Electoral Commission kuti atipase uthenga chokera Malawi Electoral Commission zikomo.